사례. 아고르탈라 그나네 시내 kokborok 함자가 정말 시내 디프라사도 바로 카스랑 힘보도 힘나자 나스기나 디고 루고도 비시 필브레 시내 살도록 서울 kokborok 살도록 서울 디니 렐리 크라이 동어 힘보도 힘나 동아요 발라카라 카스랑 힘보도 힘나자 노로 나스기나 디 아고르탈라 그나네 시내 kokborok 다 시내 디프라사도 바 kokborok 노 함자나도 바로 저도 힘보도 힘나자 어바에게는 렐리 칼레레서 나디 사라 아고르탈라 그나네 힘보도 힘나 동아요 노로 동디 어바에게는 승마이 디니 Kini salsa live video naik tong di ake nok tebo sini ti basa to pakko pura khatana do phana ro nai manai dok nai ham bai blek no ayo bus kang pasingwa haste monjo ko sini biplok kumar de sar songbo himbo tok him laijak rok nai manan nogana 나싱이 동네 나이 동네 Sebenarnya sini kokborok na hamzana do farok tini bisi filbere sini sal kokborok salnarok sawi himboto himlaijak faidesung pulan sini paithok jora sini kokborok na hamzana do fa sini titrasarok boba hake khasra nei himboto himlaijak smailena norok nai toni choira dike sini live video no hambai asun daily entertainment nei normal live video phone ko tango norok nai toni obai kala himboto himlaijak sum bisu borok no sini kokborok no hamzana bisi tike sum obai ke sum sini kokborok sala sum lamsogo hake ham sum jana ko tango bisu borok borok no nai toni choira dike hambai Seguro makasih ya ora.
asuk bai thagia tho tebo tongkho norok najitoni tebo lugana tamo wansa tamo tibrasa asini kokborok no hamjana joto takute khusungrai keno rally khailajak tini Agartala kamyamchani joto romlokni porinai porinajak songphai tongo obai keno sini kokborok salnarok sawi himboto khimlainani. আবার যাও নি অনেক কিছু দেখো
joto mare kising songna koi bong norok o pai kena choirak dekhe nai tongdi norok tini salsa botari naibo naibai gilak aske no himbo tong khil maijak kwbang ma joto mare kising joto lok song sini bisi phil bri sini kokborok salnarok sawai sing tini himbo tong khil naijak norok nai tongdi bai keno khagrang joto mare kising song tini sini hasta hapangni মন্ত্রী okra borok gorang sini Sri Biplop Kumar Dev sarbo sini logi tongo bongka pula bakagono himai tangjak bobo pa hakena sungbai baksa umakanto ni simi obake himbo to himnani hinai tini nongkhorjak tei aro phaimanjak phaijak teibo sini hasteni মন্ত্রী okra ro belakena hambai norok obake na chore dekhe nai tongdi sini live video no nama daily entertainment nengai hambaya faro
nasigi na dillu kosong tamo tibrasa tamo wansa sung joto thansa ke tini sino o kokborok salno lam soklaijak obakeno kubangma rumnokni schoolni cherai rok porinai juksong obakeno kun ekta songsta NGO obahani joto mothani lukosongbo hakeno tini ni sino o kokborok salno lam songna bagai jotono nongkholaijak himbotok himlaijak Agartala ganangui no aguli ganangui no norok nai tongni choira tekino sini daily entertainment YouTube channel lo hambai bale keno hoise hodom nodom keno tongtholamen bising dike himbotok himlaijak asingna ni bayapsong kamni amcha tongai joto lokosong norok choira dekinai tongni obai keno kokborok na hamjangnai dofarok cherai rok bo jotono kokborok ni bagai khwang tesalaijak chini kokborok mani kokborok khinai norok nai tongni ko haikeno tebo sung bakhano tongthoko khasrango wansa ti basa khorang tesalaijak nasigi naidi chini kokborok mani kokborok sung sanai hilei kubuna kokborok chini kokno bo haste hapang nei kaisa basa ni gosina harjak ain bagina no joto wansa tibrasa tabuk kokborok na hamjalaijak sin tibrado phano hamjalaijak ageno bebag rungno rogo bonoro poriman khana nugu tongkhana kaisa subject oba haken loro poriman khana school college rogo pori tongman khana no ngai daidi iko joto wansa tibrasa ro siri khoklaijak hambai asukeno tongthokoi mosalaijak sini kokborok rok sawi kokborok salno rok sawi nasigina di bayapsong jeng belai khana khasrango sini mani kokborok o salno tini oba kene bisi brumno seng lam solai tonglayo
tebo phai tongo kwbangma sini kokborok na hamjanai rok kokborok dofano hamjanai rok tebo phai tongo nok toire dekhe nai tongni sini live video songobo nono barbano sai tongjawo nai tongni ko tongthok mosamongni bising dekhebo phailajak MBBC no student dok haike Maharaja Bir Bikram College no student dok Musalaman bising tike tongthok phailajak nasiki na dinarok live video nai tongni soire tike belakena hambai sungte bonaile na phadi sung soire tekhen rok nai tongni imbotok pulan simi paithak jaro norok nai mankhana sungte bonaile na truk truk phadi ayang oyang sungo rogoi naile na joto tipra dofarok sino kokborok na hamjanai dofarok bisi philbiri sini salno rok sai kokborok salno rok sawai imbotok himba thanibo sung pulan simi paithak jaro nai mankhana norok nai tongni soire tike sini daily entertainment youtube channel lo belakena hambai